أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьюрметли къардашларым, Аллагьу Таала бусурманлагъа, муъминлеге, оьзюне хас инангъан ва Мугьаммад пайхаммарны танглагъанлагъа бир ажайып онгаргъан яшыртгъын хазналары бар. Шо хазналары бир нечесин биз етдик, кютдюк, Миъраж гече йимик. Гьали бирдагъы бир хазнасы геле тура, Лайлатул Бараат, Лайлату нисфу мин Шаъбан, Бараат гече деп айтып, муна ете тура. Ваъзабызны багъышлайбыз шо гьакъда. Расулуллагь оьз гьадисинде айта: «إن لربكم في أيام دهركم لنفحات، ألا فتعرضوا لها لعل أحدكم أن تدركه نفحة فلا يشقى بعدها أبدا». Гьакъ герти кюйде, сизин Есигиз Аллагьны сав йылны ичинде яшыртгъын, яшырылгъан ер-еринде хазналары бар. Ала, гьей бусурманлар, къаст къылыгъыз, فتعرضوا لها, етмеге, шоланы тапмагъа излегиз, къыдырыгъыз. لعل أحدكم, умут бар алай адамгъа, أن تدركه نفحة, етсе бирисине сама, бусурман, муъмин, فلا يشقى بعدها أبدا, гьеч шондан сонг талайсыз ёлну шол адам тангламажакъ, талайсызлыкъгъа къайтмажакъ, тюшмежек бирт де. Умут бар деп айта Расулуллагь, шону тутгъан, тапгъан, етген адамгъа деп айта. Алимлер маъна бере: «هي المنح والمكافآت من رب العزة». Ой, ол олай гьадиятлардыр, олай яшыртгъын хазналардыр деп айта. «فلا يستطيع بشر أن يتصور», адам ойлашып болмай оланы деп айта. Шону къадарын, шону къыйматын, шону багьасын, ажрусун, савабын гьеч ойгъа гелтирип болагъан иш тюгюлдюр. Неге тюгюл эсе, «في رضا الله ورحمته وبركاته», ол олай нафгьатлардыр, олай гьадиятлардыр, алай хазналардыр, Аллагьны рагьмусу етеген, берекети етеген, бу олай саваплардыр, адам ойлашып болагъан зат тюгюл о деп айта. Неге, Аллагь ягъында кимни ёкъ бир къайгъысы, Аллагьгъа кимни ёкъ гётерип дуа этмеге бир сама тилевю къайсы адамны ёкъ? Бар халкъны бар чы. Шо кёп дей Расулуллагь айта: «Етигиз, табыгъыз, шо ерлеге барыгъыз, шо берекетни юкътуругъуз оьзюгюзге», — деп айта. قال الإمام الشافعي رحمه الله, имамланы имамы, бизин мазгьабны уллу имамы, аслусу имаму Шафии айта: «بلغنا», бизге етди алай хабар, олай иш, «أن الدعاء», гьакъ герти кюйде дуа этмек Аллагьу Таалагъа, «يستجاب», къабул этедир, «في خمس ليال», беш вакътиде ва беш гечесинде йылны деп айта. «ليلة الجمعة», жума гече бир, шек ёкъ дуа къабул болагъангъа, «والعيدين», байрам гюнлени ичинде дуа къабул болагъангъа шек ёкъ. Уьчюнчюсю де, «وأول رجب», عيدين эки, уьч болду, эки байрам. Дёртюнчюсю, «أول رجب», Ражаб айны башы. Биз ондан оьтдюк уже, гьали етип геле турагъан «نصف من شعبان», Шаъбан айны къап ортасы. 14-ден 15-ге чыгъагъан гечеси, муна гьали тангала болуп табула, тувду шо бизге шо гече, шо гечеге де шек ёкъдур дуа къабул болагъангъа деп айта бизин уллу имамыбыз аш-Шафии рагьимагьуллагь. Гьали, къардашларым, Шаъбан ай Бараат гече деп айтдыкъ. Расулуллагь не деп айта экен бу гьакъда, къарайыкъ. Бир-бир адамлар бар, Бараат гече ёкъ, булай зат, ой, бу бидъа деп айтагъан ойлар бар. Ёкъ. Бу ислам динде токъташгъан сыйлы байрамланы бирисидир, ай, сыйлы гечелени бирисидир. Неге имаму Шафии оьзю танглады. Гьали къарайбыз, Расулуллагь не дей? قال عليه الصلاة والسلام, пайхаммарыбыз, бийибиз, атир ийисибиз, гёз нюрюбюз айта: «إن الله ليطلع في ليلة النصف من شعبان». Аллагьу Таала рагьму гёзю булан къарай деп айта. Биз билебиз, булай гёз Аллагьу Таалагъа ёкъ. Бизин тил булан айтаман. Рагьму гёзюн къарата халкъгъа. Рагьму яндан къарай деп айта. Нечик? «فيغفر لجميع خلقه», бар халкъдан гече. Шо гече инангъан муъмин хас адамланы барындан да гече. Пайхаммар токъташдыра. Бар халкъдан гече деп айта, «إلا المشرك أو مشاحن». Эки адамдан гечмей. Бир риваятда уьч адамдан гечмей. Биринчиси мушрик. Альгьамдулиллагь, биз муъмин хас бусурманларбыз. Мушрик деп айта ортакъ тутмакъ Аллагьгъа. Аллагь бар, тек дагъы да бир затлар бар деп айтмакълыкъ ортакъ, муна шу мушрик. Бизин иътикъадыбыз, акъидабыз ла илагьа иллаллагь, бир Аллагьдан гъайры зат ёкъ. Гьеч пайхаммар, малайик, шайых, устаз бир зат да кёмек этип болмай, Аллагь сююп тюгюл эсе бизин иътикъадыбыз. Биз айтабыз, Аллагь бир, гьакъ, Аллагьгъа аркъа таяйбыз. Биз бусурманларбыз, биз мушриклер тюгюлбюз. Аллагь гечмей биринчи мушрикден, экинчи мушагьин деп айта, юрек насгъа толгъан. Арапча мушагьин деп айта оьчлюк. Бусурманлагъа оьчлюк, бирев-биревге оьч турагъан, юрек оьчлюкге шу толгъан адамдан да гечмей деп айта. Бир бошама тарыкъ юрек, ачыкъ болма тарыкъ, тазалама тарыкъ юрекни Аллагь учун деп айтып, шу гече геле турагъангъа. Уьчюнчюсю де къатиъу рагьимин, срывающий родство, тозагъан, бузагъан адам, аралыкъны, дослукъну, къардашлыкъны тутмайгъан адамдан да гечмей деп айта. Пайхаммар, равагьу Ибну Мажагь, токъташгъан гьадисинде айта. Орусча айтып къояйым, воспользуюсь моментом. Аллагь учун тилеймен, биревню сама сёз булан, иш булан хатиригизни къалдыргъан бусам, гечигиз менден. Гьали шу гече геле, сиз де бирев-биревге тилегиз, Аллагьгъа да ялбарайыкъ, къол гётерейик, биревню сама оьч бармыса юрекде, гечигиз. Менден де гечигиз ва оьзгелерден де гечигиз. Сонг, гьали алимлер эсгере, къала Ата ибну Яссар: «Ма мин лайлатин баъда лайлатил къадри». Гьеч гече ёкъдур оьзюню сыйлылыгъы артагъан Лайлатул Къадр гечеден къайры. Билебиз чи, Къадр гече бизге Рамазан айда, Рамазан ай инг сыйлы ай. Рамазан айда геле Къадр гече, шо Къадр гечеден санамай, бу, шондан сонг бир гьеч гече ёкъдур сыйлы, афдалу, инг сыйлы, мин лайлатин нисфи мин Шаъбан, муна гьали геле турагъан къап ортанчы Шаъбан айны орта гечесинден, то есть Бараат гечесинден деп айта. Шонча да уллу сыйлылыгъы, къыйматы, багьасы бардыр бу гечени. Ятаназзалаллагьу табарака ва таала ила самаи дунья. Аллагьны рагьмусу генг, Аллагьны рагьмусу гьар гюнде тюше, амма генг кюйде бу кёкню тюпдеги, самый тюпдеги кёкге тюше. Бизге биринчи кёк болуп тува. Биринчи кёкге Аллагьны рагьмусу яйыла деп айта, шонда малайиклер оьлешеген йимик себедир шо рагьмуну деп айта. Фаягъфиру ли ибадигьи куллигьим, бар халкъдан Аллагь гечедир, мушрикден де, мушагьинден де, мушажирден де, къатиъу рагьим, уьч адамдан, шу мен айтгъан адамлардан къайрылардан Аллагь гечедир деп айта. Гьатта Лайлатул Къадр гечеден сонг экинчи ерде гелеген сыйлы Бараат гечедир, къардашларым. Гьали дагъы да эсгеребиз бир-эки ерин. Лайлатул Бараат деп айтдыкъ. Неге Лайлатул Бараат деп айта бугъар? Бараат деп айтагъан тазалай деген зат. Бир нени тазалай? Къарайыкъ. Лайлату Бараат деп айтагъан зат, дагъы да бугъар алимлер маъна бере, гечмекни гечеси, ризкъыны гечеси, гъифран, Аллагьдан тилемекни гечеси, жагьаннамдан азатлыкъны гечеси деп айта. Шулай бир ажайып кюйде термин бере алимлер бугъар. Гьали бир алим гиши китабында яза. Гьатта деп айта, малайиклер кёкде байрам этедир. Нечик? Аннал малаиката фис сама, кёкде идун, уллу байрам этедир. Кама аннал муслимин фил ард, нечик ер юзюнде бусурманлар сююнч гюнлер тува буса, байрам эте буса, бирев-биревюнден сююнюп садагъа эте буса, ялбара буса Аллагьгъа, шо кёкде малайиклер байрам этедир Бараат гечесинде, Къадр гечесинде, Явмул Фитр, Ораза байрам, Къурбан байрам гечелеринде, шу кёпдей байрам эте кёкде де малайиклер. Алимлени китапларында язылгъан, къардашлар. Муна шулай бир ажайып затлар эшитебиз алимлени китапларындан. Гьали дагъы да эсиме гелип гетди. Къуранда бир ери, «Инна анзалнагьу фи лайлатин мубаракат» деп Гьамим сурада бар, Духан сура. Мунда айта Аллагь. Муну кёбюсю алимлер маъна бере, Рамазан айда Къадар гече тюшген Къуран деп айтып. Биз билебиз, Къуран Рамазан айда тюшген. Алимлер тафсир берегенде бугъар айта, Аллагьу Тааланы Къуран аяты, биз Къуранны тюшюрдюк сыйлы гече деп айта. Алимлер экиге бёлюндю бу мненияда. Кёп ягъы алимлени айта, Рамазан айда тюшдю Къуран. Амма бир алимлер айта, Къуран Жабрайыл малайикден ерни шу кёгюне тюше Къуран. Шондан малайиклер частично пайхаммаргъа тюшюрюп тургъан. Частично тюшген пайхаммаргъа биринчи аят Рамазан айда тюшген. Шу гече деп айта, шу ортанчы гечеси Шабан айны Къуран кёкге тюшген гечедир. Шолай сыйлы гечедир деп айтып, алимлер эсгере. Гьали дагъы да бир ажайып сёз эсгерип къояйым. Къала Амр ибну Къайс рагьимагьуллагь, аль-Куфи ас-Суфи мин аимматил гьадис деп эсгере. Амр ибну Къайс, алимлени алими, бек алимлеге эсгерген заманда аты уллу болгъан, оьзю суфи болгъан, аль-Куфи, Куфа шагьардан болгъан, гьадисни агьлюлерини имамы болгъан деп айта бу алим. Бу айта: «Туба, сумма туба, сумма туба», талайлылыкъ, талайлылыкъ, сююнч, сююнч деп айтып эсгере болгъан. Не затда, гьей Амр, къайсы ердедир сююнч? Сююнч алай адамгъа, لمن أصلح نفسه قبل رمضان, Рамазан ай гелгенче оьзюн гьазирлик гёре, тазалай, нафсын гьазирлейген адамгъа уллу сююнч, талайлылыкъ бар деп айтып айта болгъан. Ай, бизге муна шулай белгили затлар, хабарлар, асарлы ишлер, гечелер бизге бир белгидир, Рамазан ай геле тура, гьазирлик гёрюгюз. Гьали санайбыз, къалды бизге 15, 14 гюн. Гьали санап туражакъбыз 13, 12, иншааллагь, гележек юреклени ачагъан бир хазна. Гьали де гелди бизге бир хазна, тангала геле тура муна. Яшыртгъын хазналар Аллагьу Таала пайхаммар аян этип ачыкъ этди. Муна тангала бизге хазналаны бирисидир. Уллу Аллагьу Таала яшыргъан хазналаны бирисидир, къардашларым. Нечик бола, гьали образны айтаман. Чокъуракъда хазна гёмюлген, Арыважи булан къырыйында хазна гёмюлген, яда хырларда, яда Культурныйда, ер-ерде хазна гёмюлген деп айтып, образно муна шу кюйде пайхаммар айта, йылны ер-еринде хазналар бар. Къыдырыгъыз, табыгъыз, шо ерге барыгъыз, алыгъыз шо хазналаны деп айта. Гьали чакъырабыз, тангала, иншааллагь, Лайлатул Бараат, Бараат гече этежекбиз. Кёбюбюз билебиз, ол гече уьч Ясин охула. Аллагьу Таалагъа тилейбиз, ялбарабыз, ризкъ артсын. Бизин гьар бир ишибиз онгайлы, талайлылардан этсин, женнет агьлюлерден этсин деп айтып тилейген гече. Тангала мажлис этебиз, жыйылабыз, иншааллагь, ялбарып Аллагьгъа тилежекбиз, Ясинлер охуп. Гёрегиз, гелмей къалмагъыз, гелигиз, къардашларым. Яссы намазгъа. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.